Абу Гьанифа биревге борчгъа берсе, шо борчгъа берген адамны терегини тюбюне салкъынлыкъда олтурмай болгъан. Борчгъа берген адамны. Не учун олтурмайсан деп сорав бергенде огъар, бу айтгъан: къайсы борч сен биревге берип пайда аламсан, шондан дагъы да башгъа пайда, борчдан къайры, шо риба деген, процент деген. Гертиден де Аллагьу Таала гьалалны баян этген, гьарамны баян этген. Оланы арасында бардыр дей муштабигьатун, орусча айтгъанлай, сомнительный зат. Кёбюсю адамлар шону билмей дей, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам. Къайсы адам сакъ болса шо шубугьатлардан, шо сомнительный затлардан сакъ болса дей, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, шо адам оьзюню динин де сакълады, тазалады, оьзюню намусун да тазалады дей. Аллагьу, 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 Аллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала Къуранда эсгере лап сыйлы адамланы гьакъындан, кимлердир о деп, Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Сизин лап сыйлыларыгъыз, лап Аллагь янында даражасы барлар Аллагьдан къоркъагъанлар дей. Аллагьдан къоркъагъанлар дегени, къардашларым, Аллагьу Таала салгъан буйрукъланы этип, Аллагьу Таала гьарам этген затлардан сакъ болуп, шо, къардашларым, инсанны шо такъва деп айтагъан, шо Аллагьдан къоркъа деп айтагъан хасиятыдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа асгьабалар сорав берген заманда: «Я Мугьаммад алайгьиссалам, ман алу Мугьаммад, сени ожагъынгдан кимдир?» — деп айтгъанда, «Ай, сени ожагъынг йимик ким болажакъ?» — дегенде, Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «Куллу такъийин», — дегенде, «Гьар бир Аллагьдан къоркъагъан адам мени ожагъымдан», — деген. Биз билебиз барыбыз да, Салманул Фариси асгьаба, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къардашы болмагъан, къардашы болмаса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сен мени ожагъымдансан», — деген. Не учун айтгъан? Неге тюгюл, Салманул Фарисини иманы, къатты иманы бар экенге, Пайхаммар айтгъан шогъар алайгьиссалату вассалам. О саялгъа бизге барыбызгъа да шо такъва деген затны уьстюне ишлемеге тарыкъ. Аслу такъва, бизге алимлер ону англатыв бере. Такъваны аслусу дей: иттикъау аш-ширки, сумма баъдагьу иттикъаул мааси ва саййиати, сумма баъдагьу иттикъау шубугьат. Биринчилей, адам такъва дегенде юрегинден тайдырма тарыкъ ширк деген затны, Аллагьу Таалагъа ортакъчы тутмакъны. Сонг да гюнагьлардан сакъ болма тарыкъ, борчланы юрютмеге тарыкъ, сонг да шубугьатлардан сакъ болма тарыкъ. Шубугьатлар дегенде, шу гьалалмы, яда буса гьараммы деп мекенли билмейген затны, шону этмейли сакъ болса, шо да Аллагьдан къоркъмакъны гьакъындан айтылына. Аллагьу Таала Къуранда дагъы да башгъа ерде эсгере, Къуран аятда: «بسم الله الرحمن الرحيم. اتقوا الله حق تقاته». Сиз Аллагьдан къоркъугъуз тийишли къайдада, тарыкъ къайдада къоркъугъуз дегенде, алимлер тафсир этип, бизге маънасын чечип айта: «فلا يعصى ويذكر فلا ينسى ويشكر فلا يكفر». Аллагьу Таалагъа ибадат этигиз, асси болмагъыз дей, гюнагь этмегиз дей. Аллагьны эсгеригиз, Аллагьны унутмагъыз дей. Аллагьу Таалагъа шюкюрлюк этигиз, Аллагьу Таалагъа шюкюрлюк этмегенлерден болмагъыз дей. Шу уьч затны эсгере: ибадат, Аллагьны эсгермек ва шюкюрлюк этмек. Шу бары да такъваны, шу Аллагьдан къоркъмакъны англатагъан затдыр. Сонг да бизин сыйлы болгъан алимлени, алдынгъы уламаланы яшавундан болгъан хабарланы эсгермеге сюемен, нечик олар Аллагьдан къоркъа болгъан. Биз Аллагьдан къоркъабыз деп айтып, намазгъа гелсек де, ораза тутсакъ да, шондан битип къаламса яшавубуз, къардашларым, оланы такъвасы нечик бир аз-маз ишлерде де билине болгъан. Ибну Сирин деген адамны гьакъындан эсгериле. 40 педре май алгъан болгъан сатмагъа. Оьзю сатып алып, башгъалагъа сатмагъа 40 педре май алгъан болгъан. Муну кёмекчиси къарай, гёрюп къоя, бир педрени ичинде лабай бар. Сонг бу еси сорай, бу Ибн Сирин бугъар сорай, кёмекчисине. Шо лабай къайсы педреден чыкъды, дей. Бу айта, эсимде ёкъ гьали, унутдум, дей. Бу айта, барына тёгюп ташла, дей. Не учун айта, къардашларым? Неге тюгюл, педрени ичинде лабай болгъан сонг, ону ашамагъа ярамай, о нажас боладыр, батадыр нажасгъа. Бу билмей туруп алып бирисин ташласа, башгъасына гирип къалмагъа да бола. О да нажас болма бола. Адамлагъа шо нажас болмасын, сатмайым деп айтып, оьзюню касбусун ойлашып, гьалал касбусун ойлашып, Аллагьдан къоркъуп шону сатмагъан. Барына тёк деп буюргъан. Бу адам озокъда минусгъа гетди яшавунда. Яшавунда, может, къазанмай къойдудур аз-маз акъчаланы, амма тек ахыратда о адам гёрежек. Бу сагьатда да китапларда бу адамны яшаву эсгерилип тура, нечик иманы болгъан деп айтып. Иншааллагь, ахыратда булай сыйлы адамлар оьзлени ажрусун табажакъ. Бизге де Аллагьу Таала насип этсин булайларындан болмагъа ахыратда, я Аллагь. Сонг Абу Гьанифаны гьакъындан. Барыбыз да билебиз, дёрт мазгьабны айтылгъан уллу имам Абу Гьанифа радияллагьу ангьу. Абу Гьанифа биревге борчгъа берсе, шо борчгъа берген адамны терегини тюбюнде салкъынлыкъда олтурмай болгъан. Борчгъа берген адамны терегинде салкъынлыгъында олтурмай болгъан. Не учун олтурмайсан деп сорав бергенде огъар, бу айтгъан: «Куллу къардин жарра нафъан фагьува рибан», — деген. Къайсы борч сен биревге берип пайда аламсан, шондан дагъы да башгъа пайда, борчдан къайры, шо риба деген, процент деген. Къарагъыз, къардашлар, булай къараса, салкъынлыкъда олтурма ярамай деген зат тюгюл чю. Амма Абу Гьанифа оьзюню шо юрегиндеги, нечик айта, динин оьзюню, оьзюню намусун, оьзюню яхъягъын гёрсетип, Абу Гьанифа айтгъан: «Мен олтурмажакъман салкъынлыгъында, мен кимге борчгъа бергенсем. Шондан мен пайда аламсам, дей, башгъа ягъындан, борчдан къайры, шо магъа риба», — деп оьзюне шо гючлю сакълап, шону юрютген, къардашлар. Озокъда, бизге ярамай деген зат тюгюл о. Амма Абу Гьанифа оьзюню варагъын гёрсете, оьзюню такъвасын, Аллагьдан къоркъагъанын гёрсете. Бизде болуп къалмагъа бола о зат, къардашларым, хасокъда, борч зат яйылгъан заман адам биревге борчгъа бере, я, сен магъа борчлусан деп айтып, адамны санатмай къоюп къоймагъа бола. Шу затдан да сакъ болмагъа тарыкъ, Абу Гьанифаны яшавунда болгъан затгъа гёре англасакъ яхшы болар, иншааллагь. Абу Язид аль-Бастами деген уллу устаз бир гюн жума межитге гирген намаз къылмагъа. Жума межитге намаз къылма гирген заман оьзюню гьаса таягъын жабаргъа гийирген, вай, учу итти болгъан, жабаргъа гийирген, о да гьаса таягъы да тюшюп, къыйырына башгъа къарт гиши болгъан. Къарт гишини гьаса таягъына урунгъан. О да тюше турагъанда, о гиши де авара болуп туруп, оьзюню гьаса таягъын тутгъан. Бу адам баягъы олтуруп ибадатын этип тура парахат, Абу Язид гирген, гьаса таягъы бугъар тюшюп, бу да авара болгъан бу гиши, ибадатын да къоюп, гьаса таягъын тутгъан. Сонг Абу Язид бу намаздан сонг барып бу адамны ожагъына, бу къарт гишини ожагъына: «Я, мени геч къой Аллагь учун, мен гьалаллыкъ излеймен сенден, геч къой мени», — деп тилеген. Бу адам: «Я, не учун, не себеп бар?» — дегенде: «Я, шу межитге гирген заман мени гьаса таягъым сени гьаса таягъынга тюшюп, сени авара этдим мен, туруп сен гьалек болуп тутдунг шу гьаса таягъынгны. Шо учун геч къой гьари мени», — деп гьалаллыкъ излеген, къардашлар. Муна такъва алынгъы алимлени, уламаланы, бусурманланы, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге барыбызгъа да насип этсин шулай болмагъа, я Аллагь. Сонг дагъы да Утбатул Гъулам деген адамны гьакъындан эсгере, бу да ибадатчы, бек сыйлы адам болгъан. Бу къыш вакътиде, салкъын вакътиде, къоллары терлеп, къаркъарасы терлеп, супма-сув бола болгъан, салкъынса да. Бугъар айта: «Я къардашым, не учун терлейсен, мунча салкъын заманда да не болгъан сагъа?» — деген заман, бу айта: «Бир вакъти магъа къонакъ гелген эди», — дей. Къонакъ гелген заман, баягъы алгъын заман сапун зат болмагъан, адамлар тамны, топуракъны, палчыкъны ишип, къолларын тазалап къоя болгъан алгъын заман. Шо къонакъ гелген эди магъа, дей, шо къонакъны къолларын жувмакъ учун мени палчыгъым ёкъ эди, хоншумну тамы тийип тура эди къыйырыма, дей. Шо хоншум тамына ишип, палчыкъны алып, къолларымны жувуп къой деп айтдым, дей. Булай къараса, аз-маз хум зат. Булай биз ойлашагъан къайдада аз-маз зат, хум. Амма тек бу адам ойлашагъан къайдасына къарагъыз. Адам Аллагьдан къоркъуп, этген затгъа гьёкюнюп, мен шо есинден гьалаллыкъ излемедим шону, дей, шо тамдан шо топуракъ алгъан саялгъа, дей. Шондан топуракъ алгъан саялгъа, гьалаллыкъ излемеген саялгъа, алмагъан саялгъа шону гьалаллыкъны, мен бу сагьат къоркъуп Аллагьдан терлегенмен, дей. О саялгъа, къардашларым, аз-маз чанг буса да, Аз-маз алымлар айта бола эди, бир ине тас этип къойса да бирев, шо жабарда инени алма деп айтып. Шо ине тас болса да, къардашларым, шогъар тиймесе, шо яхшыдыр, иншааллагь. Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Токъташылгъан гьадиси: «إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات». Гертиден де Аллагьу Таала гьалалны баян этген, гьарамны баян этген. Ачыкъдан барыбыз да билебиз дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге эшитдирген бары да гьалал затны да, гьарам затны да. Оланы арасында бардыр дей مشتبهات, муштабигьат затлар. Ай, гьарам экенин де билмейсен, гьалал экенин де билмейсен. Орусча айтгъанлай, сомнительный зат. «لا يعلمهن كثير من الناس», кёбюсю адамлар шону билмей дей, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам. Къайсы адам сакъ болса шо шубугьатлардан, шо сомнительный затлардан сакъ болса дей, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, шо адам оьзюню динин де сакълады, тазалады, оьзюню намусун да тазалады дей. Къайсы адам шо гьалал экенин билмейген, гьарам экенин билмейген затгъа гиришме башласа, этмеге башласа, узакъ къалмай гьарамгъа да тюшежек дей, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам. Мисал да гелтире. Бир къойчу сирювню чыгъаргъан. Къараса, авлакъда ярамайгъан бир гишини ери бар. Барып шо адам шону ягъасына, шо линиясына ашатмажакъ чы малларын. Неге ашатмажакъ? Неге тюгюл маллары ягъасына ашатса шону, шо ичине гирип къалмагъа да бола. Шо гишини ерине гирип къалмагъа да бола. Бираз арекде сакълажакъ. Барыбыз да ону билебиз, гёребиз. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, шо адам, шо адамны мисалы дей, шеклик затны юрютеген, гьарам экенин, гьалал экенин билмейген. Шо адам къойчу адам йимик, сирювчю адам йимикдир. Шо дёрт де ягъына айланып тура, бир гишини ерин дёрт де ягъына. Гьали муна, гьали гирип къалажакъ деп, шо адам, шо адамны, гишини ерине. Шо кюйде Аллагьу Тааланы гьарамлары да шо кюйдедир дей. Ай, Аллагьу Таала бир салгъан бир территория, шогъар гирме ярамай, къардашлар. Шону ягъасына да айланмагъа ярамай. Узакъ къалмай, шо маллар гирип къалагъанда йимик гишини бавуна, аз-маз 1 метр болуп къалса разницасы, шонда да гирип къалмагъа бола адам гюнагь ишге. О саялгъа алимлер бизге айтагъанда, шу зат яхшы тюгюл, я мекенли гьараммы, гьалалмы деп айтып билмейгенде бир масъалалар болуп къала, чечилмейген. Къыйын масъалалар болуп къала. Шону къоюп къойса ярайгъан ерде, нет, шону мен этип къойсам да ярай, гьали магъа ответ ёкъ деп, шону этип къоя, къардашлар, шондан сакъ болма тарыкъ. Адамны ашына да бек асар эте. Адам ашайгъан ашы шо къазангъан шо сомнительный затдан бек асар эте. Гьарам аш ашаса адам ибадат этмеге гючю болмажакъ деп эсгере. Гьалал аш ашаса адам ибадат этмеге гючю болажакъ деп эсгере. Амма ортадагъы ашны ашаса, гьалал тюгюл экенин де, гьарам экенин де билмейген шеклик ашны ашаса, сомнительный затны, я да ибадат этежек, я да гьарам этип туражакъ. Ибадат этмей айланажакъ. Адамны яшаву бир кюйде турмажакъ дей. О саялгъа шу гьадислеге гёре биз сакъ болмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Дагъы да гьали шу гьадисге гёре сомнительный затны гьакъындан эсгермеге сюемен. Абдуллагь ибну Марван деген адамны бир акъчасы, темир акъчасы къуюгъа тюше. О къуюда да нажас болгъан. Сув адамлар ичеген ер болмагъан, нас болгъан на къуй. О къуюгъа тюшген заманда бу адам оьзюню 13 динарын харжлай. Оьте кёп акъча болуп къала, къардашлар. Кёп акъча, алгъын замангъа гёре алтын акъча. Шо акъчаны алмакъ учун шондан, шо нажасны ичинден кёп акъчасын харжлай. Не этединг огъар онча акъча харжлап дегенде, «كان عليه اسم الله تعالى», Аллагьны аты язылгъан эди шо акъчамда, шо темир акъчада, Аллагьу Тааланы атына абур-сый этип, шону чыгъардым мен дей. Адам оьзюню акъчасын харжлай, оьзюню харжын чыгъара, Аллагьны сыйлы аты шо акъчагъа язылгъан буса да. Гьар ким оьзюне сорав берип, ойлашып бола, эгер де магъа шолай болгъан буса, мен шону чыгъарармы эдим, яда буса къоярмы эдим деп айтып. О саялгъа, къардашлар, шу гьакъда дагъы да къошмагъа сюеген зат, о якъда болуп бола адамны чанг басып турагъан Къураны. Аллагьны аты язылгъан ичинде Къуранны. Шо Къуран чанг басып тура буса, заманны бир чангын да тайдырып, болагъанлар охуп, болмайгъанлар охуйгъан йимик, билеген Къуран аятланы охуп, шолай сама гьюрмат этип сакъласа, иншааллагь, яхшы болар, къардашлар. О якъда чанг басгъан, Аллагьны эсгерилген китапланы къоймагъыз. Къуран болсун, илму китаплар болсун, азкарлар болсун, башгъалыкъ ёкъ. Сонг Бишру ибнул Гьарис деген уллу устаз адам, уллу Аллагьны валиси. Муну къызардашы имам Агьмадны ягъына геле шариат сораву бермеге. «Гьей, имам Агьмад, — дей, — мен къалкъыда опуракъ этемен, — дей, — опуракъ тигемен, — дей. — Бизин къыйырыбызда гече вакъти тигемен, — дей, — опуракъны, бир вакътилерде шу султанны, пачаны адамлары, охрана, къаравулчулары гете, — дей, — оьтюп, ярыкълары булан. Вай, алынгъы заман шо ярыкъларына оьтюп гете, — дей. — Шо ярыкълар оьтеген заманда бизин къалкъыларыбыз арив шавла берме башлай, — дей. — Бизин майчыракълар осал, оланы майчыракълары арив ярыкъ эте бизге, — дей. — Бир арив ишлеме башлайбыз, — дей, — арив къайда ярыкъ гелген саялгъа. Шону бизге къоллама яраймы?» — деп сорай. Къарагъыз, къардашлар, булай къараса, оьтюп барагъан адам ярыгъы, оьтюп барагъан машин деп айтып къояйыкъ. «Шону бизге къолламагъа яраймы?» — дей, о да пачаны адамлары, пачаны къаравулчулары оьтюп барагъан. Имам Агьмад ажайып болуп сорай, бу терен соравуна ажайып болуп айта: «Я, сен кимсен? Аллагьны рагьмусу болсун сагъа, кимсен сен?» — дей. Бу айта: «Бишрул Гьафи деген устазны, валини къызардашыман», — дей. Имам Агьмад о заман йылагъан. «Сизин ожагъыгъыздан бек таза дин чыгъагъан ер сизин ожагъыгъыз. Воре тигип къойма, шоланы ярыгъындан гелеген ярыкъдан опуракъ тигип къойма», — деген. Къарагъыз, къардашлар, нечик терен ойлаша болгъан булай сыйлы адамлар, сыйлы устазланы ожакълары, къызардашлары, къардашлары. Оьзлери де. Орамдан гетип барагъан ярыкъда, шо пачаны адамы деп айтып, шону, нечик айта, шо ярыгъындан этилинген опуракъ, о опуракъда бир сомнительный болуп къаламы экен деп айтып, гьарамгъа тюшюп къаламы экен деп айтып, къоркъуп этмеген шону. Бу имам Агьмад да шону эшитип, йылап, «Сизин ожагъыгъыздан таза дин чыгъа», — деп эсгерген. Сонг да Абу Усман аль-Хирий деген адамгъа сорагъан: «Аллагьдан къоркъмакъ деген не затдыр?» — деген. Бу айта: «Бар эди, — дей, — Абу Салигь Гьамдун деген адам. Бу къурдашыны ягъына баргъан, жанын бере турагъан заман, жанын берип турагъан заман, баргъан заман, бу адам оьлген, жанын берген. Бу Абу Салигь майчыракъны уьфюрюп сёндюрген. Бугъар айта: „Не учун сёндюрдюнг майчыракъны?“ — дей. Бу еси, ожагъында, сен ожагъындан еси тюгюлсен, не этесен муну сёндюрюп дегенде, «Бугюн болгъанчагъа, шу адам жанын бергенчагъа, шу майчыракъ шу адамныки эди. Шу адамныки эди. Гьали эндиген сонг шу майчыракъ есилери башгъа», — дей. Ай, бу адамны яшлары, къатыны, атасы бармы, анасы бармы, кимсе де, шу варис пайы, варис пайы деп эсгере. Къарагъыз, майчыракъда да, аз-маз затларда да нечик терен ойлашып, Аллагьдан къоркъуп юрюте болгъан бай адамлар. Эшитгенсиздир, Умар ибн Абдулазиз деген уллу халифа, бешинчи халифа деп де эсгере, бек сыйлы адам болгъан, бек адилли адам болгъан. Умар ибн Абдулазиз оьзюне бир къурдашы гелсе сёйлемеге, майчыракъны ягъып сёйлей болгъан, гьукуматны гьакъындан сёз болгъан буса. Амма тек оьзюню соравлары бар буса, личный вопрослары бар буса, майчыракъны сёндюрюп башгъасын ягъа болгъан. Муну сёндюрюп башгъасын не учун якъдынг деп сорагъанда, бу гьукуматны майчырагъы, бу мени майчырагъым деп, сени булан сёйлеген учун этилинген майчыракъ деп отдельно ягъа болгъан. Бу да Аллагьны бир валиси, Аллагьдан къоркъагъан бир къул, къардашлар. Ва сонг да ахырда дагъы да бир хабар эсгерме сюемен. Гьасан ибну Аби Синан деген адам, сыйлы адам, оьмюрюнде ятып парахат болгъан адам тюгюл. Ай, юхлап парахат болгъан адам тюгюл. Гьар заман ибадат эте туруп, олтургъан къайсыда юхлап къала болгъан. Сонг да семиз, майлы ашны ашамай болгъан. Эт болсун, гьар зат болсун, тюрлю леззет ашланы ашамай болгъан. Салкъын сув ичмей болгъан. Шо салкъын сувну ичип, къаркъарасына леззет болар деп айтып, шону да ичмей болгъан. 60 йыл этмеген шо затны. Не юхламагъан парахат, не арив ашлар ашамагъан, не салкъын сув ичмеген. 60 йыл. Сонг муну тюшюнде гёре адамлар. Сыйлы адамлар муну тюшюнде гёре. Бугъар айта: «Аллагьу Таала не этди сагъа, гьей къардаш?» — дей. «Не болду сени ишинг?» — дей. Бу айта: «Хайран, нече де яхшы болду. Тек бир зат бар, Аллагьу Таала мени женнетге гийирмей тура бир зат учун», — дей. «Не учун?» — дегенде, шу орамда, орамда тюгюл, биревден алгъан эдим, дей, инени, тикмеге деп айтып, опуракъны къайтармагъа унутгъан эдим, дей. Шо къайтармагъан саялгъа Аллагьу Таала мени женнетге гирме къоймай тура, дей. Къарагъыз, къардашлар, бир ине. Бир ине саялгъа адам нечакъы ибадат этип къойса да, ахыратда соравгъа тутулуп къалмагъа, гьисапгъа тутулуп къалмагъа бола. Озокъда, тутулажакъ. О саялгъа билмей болгъан зат, гьей Есим Аллагь, геч къой, эгер де унутгъансан биревге къайтармагъа, геч къой бизин деп айтып, шулай тилесек, яхшы болур. Эгер де билеген затлар бар буса къайтармагъан, къайтарсакъ да, иншааллагь, яхшы болур. Озокъда, къардашлар, буланы биз юрютюп болабыз деп эсиме гелмей. Неге тюгюл, алимлер китапларда эсгере, бу уьстдеги даражада адамланы яшаву. Гьали мен сизге эсгерген затлар уьстдеги уллу сыйлы адамланы яшаву. Тек бизге алимлер нечик айта? Къарагъыз, дей, булар аз-маз затлардан да сакъ бола эди. Оьзюне гьалал буса да, даже ярай буса да бир затлар, шундан сакъ бола эди. Бизге, дей, хотя бы гюнагьлардан сакъ болма тарыкъ, дей. Аллагьу Таала борч этген затланы юрютюп, Аллагьу Таала бизге гьарам этген затлардан сакъ болма тарыкъ, дей. Аллагьу Таала бизге айта, зулму этмегиз, дей. Биз къарамай, бир затны да ойлашмай зулму этебиз. Аллагьу Таала бизге айта, ичкини къоюгъуз, дей, ички сатмагъыз, дей, ичкиге кёмекчи болмагъыз, дей. Биз ону юрютебиз. Аллагьу Таала бизге айта, хоншугъа яхшы бол деп, биз ону юрютмейбиз, къардашлар. Шу бары да юрютме тарыкъ затланы биз къоюп барабыз аста-астаракъ. О саялгъа, къардашлар, шу дюньяда болуп турагъан бары да пасатлыкъ да, бар зат да бизин гюнагьлар учун. Аллагьу Таала Къуранда да эсгере ону. Бары да болагъан балагьлар, бары да болагъан къыйынлыкълар сиз оьзюгюз этесиз, дей Аллагь айта. Оьзюгюз. Шогъар нечик айта? Адам оьзю бара чаба шо гюнагьгъа. Шо балагьланы оьзю адам чакъыра. О саялгъа шуланы эсгерген хабарларындан бизге уьлгю алмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Юрютмеге де, къаст этмеге де, шулай таза динни юрютмеге, аз-маз буса да юрегибизде такъва болуп, шу намус да болуп юрютмеге Аллагь барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Шуну булан ваъзаны битдиремен. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.